ado toko ado ke. Jadi Pak Yorong mulai. Jadi Pak Yorong tapaso lo mancari tim sukses. Jano dia. Kajak dia sekolah dia, ha. Ayo lah, Nyak, lo. Ko ado berita ciek ah. Jok, Nyak. Jadi, beko ah. Ko manjadi Pak Jorong nan bako kiro-kiro. Yo, rancak bana, yo. Iyo, ah. Lai kan ado urang kami nan miliak, kan? Masalah miliak tu awak masuaknyo. Tu awak manjamin ko, yo. 100% bisa jadi. Oh, yo, yo, tu, yo, yo, yo. Bapuluah ko tu dah bapakai ha lah. Tantu, yo. Jadi, kalau den jadi bajorong, rencana den kan banyak nan kan den bangun nah. Iyolah. Ah, itu kandang jawi nan liak ko tu kan boleh lah, kan beton lah. Itu kandang kudo tu lah liak tu. Nah, itu kandang konjak nan lakang tu nyo lah mintak atok utang lah. Lah banyak ini. Jadi harus maju. Ah, siapo lai kalau dak awak nan ka maju kan itu. Jadi, beko malam lah, awak cari tim sukses. Ah, awak cari apo, beko masalah masyarakat warga beko nan komplain beko, kito bantu. Itu, ya, kini masyarakat mausul mah. Ya. Masalah marigit jalan ya. Marigit aia. Ah, iya, iya, iya. Aia, iya, no, nan dirigit. Lubuak Titi. Oh, Lubuak Titi. Ya. Ayo kan godang juo ngaran sak marak. Ado gai sak dah, ko telepon dinas sak lo. Iyolah. Ah, iko lo kalau kini yo betul-betul nak maju, Pak, mah. Iya. Kini tu, Pak. Ah, kini baliak lah, kini kubau nak kurang lah. Ah, jadi malam dia tibo ko lah deh. Insyaallah. Ah, di. Cari tim sukses nan lain-lain lo. Nan agak mudo dia. Nah, jadi inyo preman-preman ko inyo isa ma apo tu. Halo. Ado anu ini. Ah, tolong datang kamarin lo. Ah, masalah minyak Honda, masalah minyak ako nan dinanyak, awak nyamin. Ako tu, apo cik, acara, ha. Awak nanti deh. Ah, iyolah. Dan, weh, apo kiro-kiro ya? Oh, ko, ha. Niat ati nak jadi Pak Jorong. Jadi, tadi lah ado tim sukses bapanggia kamari deh. Ah, jadi mintak tolong lah ka angku urang. Jadi, urang gilo, urang pasiak, urang nyanyuak, urang matian laki, urang matian bini, ya, tolong buek angku. Jadi, tolong susah lah. Jadi, masalah nolong ko, tu ado lai ko nan lai. Masalah tu aman, tapi lah daftar ka KPU, dak daftar tu, di antar tu camat tu. Lah daftar tu, lah apo, sa tu, apo ni. Ini kalau ado ko lancar ni, nan. Iyo tadi, cuman kini tu, kumpul urang nan matian anak, nan marado bagai, nan apo-apo bagai. Ayo, deh. Tu lah kami di awak. Aman lah, nak. Bisa kalau awak bisa awak atasi, nah. Kalau nan, awak baliak lah. Ado piti dah. Ado piti dah, piti lockdown ni dah. Bajalan caranya. Ayo dah, isuak-isuak piti. Iyolah. Dak ado piti, kok kan jadi calon Pak Jorong. Dak kan tombak sajo. A few moments later. Mano lah anggota patang lah, ya. Tim sukses lah 5 ari dak ado datang rumah lah. Tak apolah perkembangan urang ni. Aku urek apo lo? Urek dari kantua wali. Peraturan calon Pak Jorong. Partamo, tomat SLTA. Nan kaduo, umua 42 KT. Nan katigo, Pak Jorong tidak dipiliah oleh masyarakat. Hanyo ditentukan dari kantua camat dengan tertulis. Ah, nan tigo pakaro ko, dak ado nan tercantum dan lah. Kalau urang kantua camat mamiliah, piti dana kampanye dan batang tu bacaro lah. Ayolah, mubazir ko jo.